dia batuk berdahak yang keluar keluar dan juga belum bisa mengeluarkan dahaknya sendiri. Umurnya berapa tahun ya Bu? 4 tahun. Ada demamnya nggak Bu? Ada kalau malam. Mungkin anak Ibu punya alergi obat atau enggak Bu? Kayaknya nggak ada Mbak. Nah, bentar ya Bu, saya ambilkan obatnya dulu. Ya. Ibu ini untuk obat batuk berdahaknya diminum 3 kali sehari 1 sendok teh sesudah makan, dikocok terlebih dahulu. Kalau batuknya sudah sembuh, tidak usah diminum lagi, tidak apa-apa ya Bu. Boleh Mbak. Makasih Mbak. Semoga lekas sembuh. Iya.